kas Eesti kavatseb hakata testima kõiki riiki sisenevaid välismaalasi ja kui ei, siis miks? Nüüd, kui me räägime kõigist Eesti riigi piiratest inimestest, siis me räägime edasi-tagasi reisimise mastaabis suurusjärgus miljonist külastusest kuus. Et selline testimisvõimekus ei ole ühelgi riigil realistlik. Näiteks Tallinna-Helsingi vahel üksinda liigub iga kuu 700 000 inimest, maisa piiri kaudu veel Lätiga, samuti läbi lennujaama suurusjärgus 70 000. Ehk kui rääkida testimisest, siis me saame arutada võimalust, et näiteks riskiriikidest tulnud lennujaamade kaudu, et nende puhul hakata lisaks eneseatsiooni määrama, ka koha peal teste korraldama, kas siis teha need esimesel päeval või esimesel ja seitsmendal, nagu teeb näiteks Island ja see läbi anda võimalus inimesele siis enesetsemest vabaneda. See on arutelu koht, see on teadusnõuga üks ettepanek, see diskussioon tuleb valitsus kahtlemata pidada. Aitäh, teine küsimus. Praegu jälitab nakkuse levikut Eestis ligi 10 terviseametnikku, kas on kavas seda arvu ka suurendada? Ei, seda töötab palju rohkem inimesi, et kui vaatame erinevad regioone, vaatame koostööd nii Terviseameti, Sotsiaalministeeriumi, politseipiirialate vahel, siis laiemalt on siin kaasatud 10 inimesi, aga me oleme tõesti arutamas täna ka Terviseameti tugevdamise punkti, mis tõesti eeldab nii täiskohaga inimeste täiendavat juurdevärbamist, kui ka nii-öelda võrgustiku loomist just sellist ajutiste nakkuskollete jaoks, kui me näeme teise laine tulekul, et sügisel ja talvel on vaja väga kiiresti rohkemaid inimesi tuvastada nendega ühendust võtta, siis kahtlemata täiendav tööjõud. Kas sellistes lõbustus kohtades võiks sarnaselt kasiinodele kehtestada isikutuvastuse kohustuse? See on üks ettepanek tõesti, mida on ka arutatud. Ma isiklikult pean mõistlikuks seda, et just nimelt töökumid ise võtaksid ka siin suurema rolli vastutuse inimeste tuvastamisel kontrollil, et inimeste edasi näiteks tervise deklaratsiooni nagu teadusnõukogu ette pakkunud, kinnitaksid, et on terved, annaksid oma kontaktid, et vajadusel juba järgmisel hommikul näiteks, kui peaks selguma, et on toimunud mingi nakatunu osalemine mõnel öisel peol, oleks võimalik mida inimesed kiiresti informeerida ühendust võtta, sest täna on väga raske hakata need nakkushääled tuvastama ja tööd tehakse väga pingsalt, kui inimene ei pruugi hommikul mäletada, kellega ta täpselt tööjooksul ööklubis kokku puutus, kui lähedalt ta kokku puutus, tallume inimesiga tunda. Aitäh! Aitäh.